Hello, nan sun ṭha cio hai maw? Keimah Laipa in cibai ka lo buk hai. Cule, tuisun lam ih thuthang kan theihmi vek a si vek bangtuk in, lungawi rualrual in, khat lehlam pawl ih an ṭong vun ngaithlak a si le an ca post mi tete kan vun siar sal a si tikah ti, a tlawmlak thlak zet ka timi, ka lung a kim lonak thuhnih tein ka run rel ding. Cucu ṭha tein rak thlirsak ding le ṭha tein in rak ngaihsak dingah le a thawk sin cem ding tiang rak ngai cio dingah ka run lo sawm. A hmaisa in tuisun lam ih thuthang kan theihmi te ka run rel ding ih, tuah tuisun lamah thuthang kan theihmi vek a si le cu, CNF, CNA hin Surbung tlang airport ihsin an umhmun ihsin an ṭhawn ṭheh zo, an tlan ṭheh zo, tiin thu kan thei. Cu lawng a si lo, keimah rori khal in ka zingzoi tikah, Surbung airport ih CNF, CNA ralkap pawl cu, mizan zinglam kau nazi 1 zan ṭim lai kan ti ke cu, zan ṭim lai rori ah an zate an tlan thluh ti si. Cuih an tlan thluh hnu ihsin tuah hin, CNO, CNDF in Surbung tla an zaten anmah in an luah khat zo ih anmah humhual, anmah in ziangkim an control thluh zo ti hi a si tikah khat lehlam ah lungawi a um zetmi cu mah unau le mah unau thisen suah awknak um lo tein hitin dung an sipmi parah hin khat lehlam ah ka lawm zet, lungawi um zet, unau le unau tuhlan ihsin kan rel rero mi mah unau le mah unau cu hiti kap awk ding le thisen suah awk ding kan si lo tiin ziang maw zat kan rak au rero ko. Asinain, ṭum hmaisa ah nasa takin mah unau ti um lo, mah miphun ti um lo, nasa takin, kah awknak a rung suak ih, asinain tui ṭum hnihnak te tel cu, ziangkhal a si le cang thei tawkin, rualremnak te tla tuah hai sehla, tiin kan ti rero. Cumi lak sung te ah ka rel duhmi cu mipi in ziangtin kan ṭong kan ti a si le, khatlam khatlam in kan thu kan relmi le online siseh, YouTube lamah siseh, kan theihmi ahcun mipi ih commentnak te kan vun siar le sal tikah remawknak tuah rero tum khal ih an duh cuang lo cu kap aw lawlaw ding si ko. Ziangkhal a si le tiin nasa takin commentnak ah tla mi tampi in cuvek ṭongkam tla kan hmang. Hihi a ṭha lo zetmi si. Ziangahtile kan hriamkai na unau na miphun thotho a si. CNA khal si le, siseh, na unau, na miphunpi thotho, CNO, CNDF khalah siseh, kan unau, kan miphun thotho an si. Curuangah hiti vekin mipi lam sawn in recommendnak tete ah khin kap awk lawlaw ding si ko tuhlan ihsin, rualremnak tuah ti ding ti rero lai khal ih rualremnak tuah khal an duh lo. Curuangah ziang awk ti ṭha tiin commentnak ah hin kap aw lawlaw hai seh tiin nasa takin kan au. Khai kan aumi khan mipi lawng si loin kan ralkap pawl tiang an thisen kan sater ih ralhrut tiang khalah siseh, tlawmlaknak timi an thinlung ah a rung nei thlang tikah lehlam lehlam thin so tak ih an um tikah cun ziang an cang, ziang si an dinhmun kan zoh a si le mah unau ti um lo, mah rualpa ti um lo, mah rualnu ti um lo, kah thah duhnak tiang thinlung anmah le anmah ah a rung suak thlang. Hihi ziang ruangah so kan ti a si le mipi au thawm ruangah a si cu. Mipi in ziangtlukin kan ralkap pawl, ziangtlukin, kan hriamkai pawl kan support ding le an ṭhat lonak siseh, sia zawng in fuihporh ding kan si lo zia hi ziangtlukin si a poimawh timi hi tuisun ah ka thinlung te nasa takin ka run lo sawm duh. Curuangah tuiṭum ah hin, kan rel zo, tuiṭum ah hin ngaingai ti sila CNF, CNA in CNO, CNDF an ṭih ruangah an tlan tiin ṭhenhrekkhat in media an post. Khikhi nan post ding le nan tuah dingmi a si hrih hrimhrim. An ṭih ruangah an tlan si lo ve, ziangah maw an ṭih ding? Kum 30 le kum 70 lai hriamkai an rak si ve zo. An thinlung tawkte le anmah an hruaitu tawkte cun ziangah si an ṭih ding? Ṭih lo ve. Amah lawngte hitin pakhatte ruah nan ruah thiam dingah ka run lo sawm duhmi cu mah unau le mah unau thisen vun suah awk ciamco le nasa takin vun kap vun ṭhuat awk ciamco sila, tu hnakin a let in ramdang nge ti um lo, nang miphun, nang kei miphun ti vek ah kan rung suak thluh ding si kho. Cimi te hi mipi in te hi kan ruat ban pei maw aw timi hi ka ruat nasa ka thinlung ten. Tuisun ihsin comment nak tete siseh, cun Facebook media rori khal in siseh, nasa takin CNF, CNO, CNDF an ṭih ruangah an tlan tina. Kawl cozah ralkap pawl an hung so ih CNF, CNA pawl cu kap ngam lo ruangah Ṭiau lamah an tlan thluh rak ti tawk na. Si khalam cu kan thei khalah siseh, kan theih lo khalah siseh, a thupi lo. Ziang si a thupi bik kan ti a si le cu, tuah kanmah le kanmah unau kah awknak ngaingai hi a rung thleng hrih lo, rung thleng hram hlah seh timi tla hi kan duhthusam bikmi a si. Curuangah hi rualremnak le hmailam caan ah hiti vek tein pakhat le pakhat theithiam awknak nei vivo deuh deuh sehla, kan karlak ah, kap hnih karlak ah ziangtluk in rualremnak tla a rung suak thei timi hi mipi in hi kan theihthiam hi kan ruat ve hi a ṭul ve ngaingai so kho. Na duh men le kan duh men in hi thil vung cang taktak sehla, mipi au thawm vekin rung suak taktak sehla, kan Chin ram ah ziang si kan bang taktak pei timi hi ruat ve hna tla hi thiam tlang thlang uh si timi hi ka run lo sawm duh. Curuangah tuiṭum hiti vekin CNO, CNDF in Surbung Airport tla hi an run luahsah thei. Matuah The Chinland Information in ziangtin a rel ti le, Surbung hi nanmah ta maw si nan ruat ti vekin khi a run ti ciamco kha kha le a thu theih lo tuk ah si ngaingai te ti sehla, Surbung hi tu hlan laipi ihsin ruang an rak zing cia zomi pawl hi a rak si zo. Tunaite hrawng ih Surbung ah airport um seh, airport kan tuah pei ti meimei khami thu kha a si lo. Tuihlan ihsin, khi hlan laipi ihsin nasa tak ih tuah ding timi hi an rak tuah tum ciami hi a rei tuk zo, khua hlan pupa ta si. A si le, Surbung kan ta nan ti a si le, Hakha University kan ta ti lo lo hmen uh, Thlantlang tla kan ta ti lo lo hmen uh, ti vek a run ṭong ciamco ih kha kha cu mi a ṭong si, mi a hna si. Ziangahtile kha vek ṭong ding si lo. Hitin ka sim duh ngaingai ti sehla, airport khalah tu hlanpi ihsin hmaisa bik ih Surbung ih tuah ding an rak rel ciami si. Cun university, ṭekatu khalah siseh, hmaisa bik ah Falam ah um ding timi a rak si. Falam um ding an ti lai ah Hakha hruaitu pawl Manalu sikin hinah Hakha ramri hrawngah khin, Falam le Hakha ramri hrawngah nasa takin tapik hmang an nei ciamco ruangah hin tuah Falam ah ṭekatu kan nei lo phah. Hi pawl te hi zo pawl ruangah a si? Anmah ruangah a si cu, Falam parah eksiknak an nei ruangah a si cu. Khami hman thei loin mi matuah online ihsin live in au ciamco kha mi a hna a si, zianghman thei ngaingai lo. Thei vek hrawngin ummi kha a ṭul lo. Kha vek an ṭong ruangah a si cu. Kha vekin an ṭong ruangah a si cu. Mipi hi khatlam le khatlam doral khi a suak cingcing mi hi ngaingai ti sehla cu i ziang ka ti ding. Tuah tuisun ah hin Surbung Airport an suahsan ti kan thei ih, cumi ih lehlam ih an ṭongmi te tla hi kan vun rel ding. Curuangah thu hmaisa ah lungawi umza a si, mah unau le mah unau kah awk thisen suah awknak tel lo te hiti vekin dung an sip ih hitin kanmah CNO CNDF tein hmun an run luah sal timi thu pakhatnak ah lungawi umza a si timi ka run lo sim duhmi sisehla, cun a pahnihnak ah ka duh lo zetmi le ka rel paih lo zet cu a si ko nain, ziang khal si le theithiam hai seh timi hi ka duh ve. Cumi ruangah hi ka run rel thotho ding. Tuihlan ah Pu Siang Bik in ziangtin rak ti, CNO, CNDF timi hi cu ṭum thumnak timi hi um nawn hlah seh ti rori in online ihsin nasa takin a rak ti. A rak au, a rak tlang, a rak au. Tuisun lam khalah siseh, an ṭong dan ahcun CNO, CNDF kut ah kan hlan, kut ah an pek, kut ah an ap ti vek. Thuphan lawnglawng khami kha an ap si lo. Ap taktak timi cu hruaitu upa hnenah kannih cu ziang kha a si, nanmai ram a si vekin nanmah in ṭuanvo run la uh, Nanmai kut ah kan ap. Kha kha ap timi a si. Media pawl ih an supportnak ah CNO, CNF hnenah an pek kir sal ti vek an ti. Kir sal lo, pek kir sal lo. Himi hi zan zan in zan ṭim lai tak ih anmah te an tlan hlo mi si. Kha kha cu pek timi hi a si lo. Falam Hakha media pawl ṭha ten ruat uh, pacang nan si ih media nan rel ngam le hriamkai kan si ti zawng in le tlangau kan si ti men in kha vekin au hlah. Kha vekin thuphan nan au ruangah hin mipi an vaivuan ṭhuh ṭheu. Curuangah ruangah a si cu tuah thu ngaingai ten ti sehla nan apmi a si lo, nanmah in nanmah sawn nan tlanmi a si. Cu hmanah sun ah hman nan tlan ngam lo, zan lai ah nan tlan cu ṭuan hnik uh, khami maw kan ap nan ti. Kha cu ka lungkim lo, kha cu ka lo recommend lo rih si, ka lo comment lo rih si, ka duh lo. Pacang nan si ih nan tuahmi vekin rel uh, fiang tein nan rel a si le mipi in ziangtluk in rinsannak an lo nei ding. Thu fiang, thu dik, thu felfai a simi rori hi cu a si vek tein khan nan phuang ding. Ziang kha si le, tuah hin kannih CNF, CNA pawl cu Surbung ihsin kan suahsan zo tiin thu ṭha tein nan theihter ih, cun hruaitu upa hnenah kan lo nangmah in ziangkim ṭuanvo run lo uh tiin nan timi um lo hrimhrim ah kut ah hlan timi kha a um lo timi khi rak thei hram uh. Curuangah nan tuahmi, nanmah nan tlan si, nan tlan vekin, nan tlan vek kha rel mai uh. Curuangah thumawi zawngin CNO, CNDF upa pakhat khal in lungawi thu a sim rero, rungrualnak tla um hram seh timi. Zokhal an post lo, thuphan lawnglawng kha kha Pu Siang Bik kha mithmai iang ka ti ding, mithmai ṭha ngah tum hlah. Tuhlan te ih CNO, CNDF voi thumnak um nawn hlah seh ti na timi kha na ṭongkam na run philhnak ah si, na run mannak men si. Kha kha cu thu iang ka ti ding, thu belhcian dawl lo kan timi kha si. Curuangah tui lungawi um rualrual in lehlam pawl ih nan ca post mi te, hlan nan timi te cu kei cu ka lungkim lo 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 timi te kha ka run lo sim duh. Hlan a si lo, ap tla a si lo, nanmah te nan tlan mi si. Sun khalah nan tlan ngam lo, zan zan in zinglam kau nai 1 zan ṭim lai mi ih thah thaw tak lai fangah nanmah tein thup te nan tlan mi si. Kha kha ap si lo, hlan tla si lo timi kha CNO, CNDF kan zate mipi pawl khal in si. Tlan ti kan theih hnu cun khami kha ap si lo timi, ap ti zong kan pom thei lo timi kha ka run lo theihter duh. Curuangah CNA, CNF pawl khami kha nan tuahmi vek cun au hluahhlo ngam ding, ṭong hluahhlo ngam ding si. Curuangah tuah hin a mawi zawng tein kut ah an pek ṭhan hna ti vek kha si lo, thuphan lo lo timi te kha tuah ka run lo sim duhmi si. Curuangah kan tuahmi le kan tlin lomi cun a si lomi ti vek hi cu tlak aupi lo mai ding. Thuphan media an si, a mawi zawng e ti a ṭul lo. A si vek cu a si vek in rel pupau mai ding. Yang zawhte upa ti upa ti, CNA zawhte putar pawl ti men ih kha vek ngah lo pi si lo maw? Curuangah thu cu nan tuahmi le nan ti thei lo le nan si vek tein nan rel ngam a si ahcun kha kha mipa dik tak si timi te ka run lo sim duh. Curuangah duhdawtmi nu le pa u le nau, ka pakhat le pakhat kan lungrual theinak dingah cun number one thudik a ṭanpi ngamtu kan si a ṭul timi te kha tuzan ah hin ka run lo sawmmi sisehla, a thlirtu ngaitu nan zate parah tamzet lungawinak ka nei. Keimah hi Laipa ka si.